Usela la manzi apha kule jagi, igama lakhe nguTA Overflow. Indoda yalapha eGqathula elusikisiki emampondweni kweli phondo leMpuma Kapa. uTA Overflow kuthiwa unesipho asinikiweyo apho khona ekwazi ukugongqoza amanzi ngejagi awagqibe. Emveni koko loo manzi awagcine imini yonke, ngamanye amaxesha aphinde wakhuphe ngoko nangoko. Uthi lo mfana ukholelwa into yokuba umntu ongakwaziyo ukuyenza le nto ayenzayo ngumnkandla. Uthi amanzi ungakwazi ukuwagongqoza. Uthi lo mfana sele exukuxa ngamanye amaxesha amanzi azigcinele wona, uwagcina abe lapha kuye entanyeni. Xa ewadinga aphinde awakhuphe. Xa loo mntu enxaniwe uveske athathe nje iglasi, aveske nje atice eglasini aziphumele amanzi asele umntu. Yintlanenge yabantu abangoosisi abathi banekrashi kulo mfana. Iba ngulo mntu ongusisi, yho ndinekrashi sana kuTA Overflow sana, yho ayingasibe ngumntu wam sana, yho awuyabonakala yi-life save umbona nje lwalwa umfana. Uthi lo bhuti yena akafuni qabane, yena udikiwe ngabantu abangoosisi abangenasihlahla. Uthi yena ufuna ukuziphilela ubomi bakhe esebenzisa isakhono anaso. Lo mfana imali ayifumanayo qhoqhoqho ngenyanga iqikelelwa kuma-10,2 imali kulo mfana ithi mama, ithi tata. Yinto nje seyihamba ngathi linyike ngoku. Uqale ukwenza lo msebenzi ngonyaka 2021. Uyokubala ke imali ebeyifumana inyanga nenyanga. Lo mfana ukwawasebenzisa la manzi akhe ukuhlamba iinwele zabantu. Uyakwazi ukumntu athi nenkwethu mna kandihlambe Overflow. Aveske nje u-Overflow abhodle aziphumele amanzi. Lo mfana umhlamba apha iinwele nguTata Dumza. uTata Dumza eksepra kandihlambe iinwele mani. Ukwenza lo msebenzi R150,4. Lo mfana uyayenza imali. Uthi ininzi imali eleleyo apha kwindawo yakhe uGqathula elusikisiki. Kwiintaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguLifa Lentsini Mayelekenqini, ndiseGqathula elusikisiki kweli phondo leMpuma Kapa ndizokuandastenda uTA Overflow. Kwaye kutheni abantu abangoobhuti abaninzi berhalela uba nguye nje.